Ціхая і утульная беларуская правінцыя, радзіма Кастуся Качана. На жаль, па стане здароўя ён не змог прысутнічаць на адкрыцці выставы, таму за яго казалі калегі-мастакі. Кастусь ніколі не рваўся да шумнага мегаполіса. Ён бачыць незвычайнасць у сваёй малой радзіме. Таму і на халстах мастака каларыт жыцця вясковага чалавека, традыцыйная архітэктура і, канешне, прыгажосць беларускай прыроды. Это художник еще того поколения. У него, если вы обратите внимание, живопись, советская школа письма такая. Этот реализм такой, которому сейчас очень не хватает во всем мире. И художники, и ценители искусства к нам приходят и просят именно работы художников того вот советского периода. Працы гэтага мастака пазбаўлены прыкмет часу. Лейтматыў твораў – вечнасць, якая заўсёды будзе жыць у маленькіх гарадках і мястэчках. У него этюдов, в принципе, как таковых нету. У него готовые картины. И каждая картина живет своей жизнью. И после того, когда автор закончил работу и оформил ее в раму, она продолжает и развиваться, жить. В этом суть искусства. «Радзімаю зачараваны» – назва выставы вельмі ўдалая. Тое, што сам аўтар ёй зачараваны, сумненняў не засталося. Палотны з беларускімі пейзажамі і нацюрмортамі натхнілі і маладзёжную аўдыторыю. Данная выставка, конечно, меня очень впечатлила. Вот именно по настроению, как вот художник передал, особенно вот этот оттепель, вот такая вот весенняя, как вот в картинах Саврасова, например. Вот это вот ощущение, конечно, очень сильно повлияло. Нету такого зрелого академизма в нем, и чувствуется по мазкам период его жизни. Допустим, какой-нибудь год, если посмотреть 2002 или 2018, то различия колоссальные. Допустим, в 2002 году видно больше такое спокойствие, а уже сейчас больше какая-то трагичность. Вот, это больше завораживает. Зачаравацца радзімай і творчасцю Кастуся Качана можна да 7 красавіка ў выставачнай зале Брэсцкага абласнога грамадска-культурнага цэнтра. Анастасія Цыкун, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».